¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Mi nombre es Rodrigo Ramírez. Como lo habíamos anticipado, el día de hoy tenemos un tema que para mí se me hace muy novedoso. ¿En qué sentido? En las normas de información financiera. Para los que me conocen, para los que me identifican, saben que a mí me ha apasionado mucho la cuestión de las normas de información financiera. Y yo he dicho que ha habido más evolución en esta área de nuestra profesión, en las normas de información financiera, en el área contable, más que en otros aspectos que pueden ser costos, en el mismo fiscal. Hay muchos parámetros que yo pudiera estar comparando y creo que la actualización que ha estado desarrollando a nivel internacional el JASB y también la cuestión del CINIF aquí en México con la normatividad contable nos hacen que al final de cuentas estemos buscando una actualización y ver las repercusiones que pudiéramos estar teniendo. Tanto es así que tenemos una C22 que entra en vigor a partir del 1 de enero del 2021 en algo que al final de cuentas en el tema financiero se ha ido adecuando y por ejemplo en el tema fiscal pues todavía no se han aclarado muchas cosas. Entonces creo que hay muchos aspectos que al final de cuentas podría decir que las normas de información financiera, las NIF con doble I, las internacionales o las mexicanas, sí han tenido una constante evolución. Y justamente vamos a estar hablando el día de hoy de una auscultación a la NIF A1 que me habla de este famoso marco conceptual de las estructuras de las normas de información financiera mexicana. Y en un ratito más les podré estar comentando más al respecto, pero para efectos de esto, pues rápidamente déjenme decirles que nos ayuden a suscribirse al canal de YouTube de Rodrigo Ramírez Venegas, que nos den un like en la página de Facebook, que nos busquen en la cuestión de podcast, que estamos subiendo contenido de normas de información financiera, de prevención del lavado de dinero, de fiscales, legales, estos temas y muchos más. Y también ahorita que vamos a empezar la charla, pues váyanos poniendo en la parte de abajo los comentarios y a su oportunidad los estaremos contestando. Ahora sí, voy a pasar al tema. En esta ocasión me acompaña un gran amigo que también ya ha estado con nosotros y que al final de cuentas pues necesitamos acercarnos con gente que sabe, gente que es especialista en esto y para eso con el día de hoy nos acompaña el contador público Armando Arteaga. Él es actualmente presidente de la Comisión de Normas de Información Financiera de la zona centro del Instituto Mexicano de Contadores Públicos. Él es maestro por parte del IEE y también actualmente está cursando el doctorado en Ciencias de lo Fiscal, que todo esto lo combina también con la práctica profesional y sobre todo es un gran amigo que le gusta compartir las experiencias y el conocimiento que pudiera estar teniendo. Y con él vamos a estar platicando justamente de esta auscultación de la NIF A1. Armando, ¿qué tal? Buenas tardes, ¿cómo estás? Muchas gracias, Rodrigo, y un saludo a todo tu auditorio, que la verdad es vasto, y agradezco una vez más por invitarme a platicar de este tema. Por demás, ya hiciste una gran introducción, yo creo que es muy interesante, y quisiera yo pensar que va a ser muy vasto a hoy y a lo futuro. Déjame comunicarte, la semana pasada, incluso estuvo el JASB haciendo la entrevista a todo México. Bueno, ellos tienen la intención a todos los colegas de México, todos los colegas contables, y en la parte que a nosotros nos corresponde, fíjate que se comentó cosas muy interesantes, ¿no? En relación al tema que vamos a versar, ¿no? Ese gran cambio del marco conceptual, ¿sí? Que prácticamente es un cambio, cito CINIF, es de forma, no de fondo, como lo vamos a ver, pero sin embargo este marco conceptual viene a ser imperativo a la norma particular, es decir, serie C, serie B y D en su momento. Y aparte, en esa consulta que te comentaba de CINIF, pues también a futuro están teniendo 22 proyectos de investigación con respecto a la norma. Es decir, cambia marco conceptual, pues cambia norma particular. Es un sentido lógico. ¿Por qué? Bueno, mira, podríamos empezar, es más, desde la historia, ¿no? Si me lo permites, rápidamente la historia. ¿Qué pasó? Bueno, rápidamente pensemos en esos principios de contabilidad y aquellos viejos, digo viejos ya, pero realmente todavía existen boletines
que emitía la Comisión de Principios de Contabilidad del MICP. Cuando viene el CINIP en 2005 y se emite la nueva normatividad, es decir, en 2006, y entra en vigor pues, el actual marco conceptual, ¿no? Entonces, han pasado más de 15 años y entonces CINIP vuelve a versar en estos nuevos cambios. Fíjate que, y sobre esta historia te comento, y yo creo que no debemos olvidar, al menos en esencia de los cambios de YASB o de la NIF mexicana, yo creo que hubo un parteaguas allí en el 2018. En 2018 hubo cambios importantes, entre ellos el YASB, que es el organismo emisor de la norma internacional, es decir, la NIF con doble I, como lo dices, pues, se publicó una actualización de su marco conceptual. Entonces, por lo tanto, el CINIP en esa convergencia, en ese alineamiento de convergencia que hemos tenido todos estos años, ¿sí? Para que nuestra norma de información financiera mexicana esté alineada a la norma internacional, pues también considero conveniente actualizar el marco conceptual de estas NIFs y así poder seguir en esta alta convergencia de esta normatividad. Entonces, esto es importante, entonces que de una vez lo vayamos platicando, estudiando, porque aunque quizás estaremos ya aplicándolo por allí del 23, pero el tiempo pasa, ¿no? Pasa rápidamente y entonces los cambios que estamos viviendo actualmente son tremendos, ¿no? Digo, está por demás hablar de cambios sanitarios con la pandemia, está por demás hablar de cambios económicos y grandes temas que están ahí en la mesa de debate, ¿no? Como tú bien lo dices, en lo laboral, en lo fiscal y, ¿por qué no?, también en nuestra esencia contable, que en este caso sería la norma, Rodrigo. Oye, Armando, un poquito de lo que empiezas a comentar, y creo que sí es importante que lo pudiéramos también puntualizar. Este cambio que está proponiendo el CINIF para efectos de esta NIF A1, que es el marco conceptual, déjame también plantearlo de esta forma. La norma mexicana, la evolución del CINIF, empiezan los trabajos por allá del 2002 y con un marco conceptual entrando en vigor en 2006. Estamos hablando que ya fueron 15 años de que tenemos un marco conceptual aquí en México, de un cambio de los principios de contabilidad, como también lo que estabas comentando de la Comisión de Principios de Contabilidad, a esta evolución. Y este parámetro de lo que dices también en cuestión del COVID, efecto sanitario del 2020, este cambio es orillado de todavía antes de toda esta pandemia. ¿Por qué lo comento? El marco conceptual del YASB, como ahorita lo estabas comentando, cosas de partaguas de 2018, es lo que busca el YASB, es una evolución de su marco conceptual, porque antes nada más eran 4 capítulos y uno de ellos estaba en desarrollo. Para efectos del 2020 ya entra el YASB con un marco conceptual de 8 capítulos que podría yo decirlo, sería mi percepción, muy parecidos a lo que nosotros tenemos con nuestras normas de la 1 a la 8. Esto hace que a partir de este año el CINIF tome un trabajo para ver qué tanto hay un tema de convergencia con lo nuevo que tiene el YASB, con lo nuevo que al final de cuentas pudiéramos tener nosotros. Y emiten una NIF A1 en auscultación, por allá fue del 31 de mayo, y hasta el mes de septiembre se van a recibir la cuestión de los documentos. Pero yo creo que ahí, Armando, lo que nos pudieras empezar a ayudar también para ver este cambio de estructura, si bien ya lo comentaste, no de fondo, sino de más bien de forma, ¿cuál sería con lo que pudiéramos empezar a ver esta nueva visión de este nuevo marco conceptual, si es que se permitiría la expresión? ¿Cómo ves cómo empezaríamos con los cambios? Fíjate que
antes de platicar esos cambios de toda la serie A como actualmente la conocemos y que después nos vamos a ir a capítulos, yo te quisiera hacer una puntualización que fue una pregunta expresa de mi persona al investigador de Jasper. Y yo creo que todos nuestros colegas quizás lo estén preguntando, oye, si no hay FRS, hay FUL y hay FRS-PYME, la norma de información financiera mexicana en algún momento cambiará. Es decir, a FUL y a PYME, que esa ha sido una gran inquietud, se lo quiero preguntar. Me pregunté entonces, fíjate que él me dio un no. No va a haber una norma de información financiera mexicana, FUL y PYME. Es decir, la norma de información financiera mexicana es para todos aquí en México. Entonces, seas PYME, seas más pequeñito, siempre y cuando tengas necesidad de emitir esos estados financieros. Entonces, para todos. Entonces, esto sí lo quiero puntualizar, porque entonces ahí viene más la necesidad del estudio de la misma norma, de la norma de información financiera mexicana, porque es para todos, para cubrir esas necesidades. ¿Y va a haber grandes cambios? Sí. Alguien me decía, oye, ¿cómo la aplico? Mira, ¿por qué el marco conceptual? Quizás ahorita dices, si me estás observando, estoy en un marco, ¿no? Estoy ahí un marco que me está referenciando, ¿no? A Rodrigo también está en un marco que lo está referenciando. Sí, son iguales, ¿no? Pero vas convergiendo, ¿no? De acuerdo a tus necesidades. O si no te llena, si me permites el término, si no te llena tu información esta en norma financiera mexicana, bueno, pues podrías ir a la norma internacional. O sea, JASB trae la intención, y CINIP también, de que se cubra toda la necesidad de información contable financiera. Entonces, es allí donde ellos entran, y con lo que tú comentas, que estos marcos conceptuales vayan a esa convergencia. De hecho, tenemos 55 NIFs que tenemos que estar estudiando, ¿no? Quizás es tan pequeñito en tu entidad, quizás dices, oye, no me aplica todo, pero los que te apliquen sobre todo marco conceptual, eso sí hay que estar ahí al tanto de cómo las vamos a aplicar. Entonces, haciendo ya a conclusiones, norma de información financiera mexicana para todos. No va a haber ni para pymes ni FUL. En IFRS, ahí sí hay que tener cuidado, sobre todo en la cuestión supletoria, porque si eres pymes, hay que ver si la supletoria es pyme o es FUL. Es una intención. Entonces, la otra. Ahí permíteme tantito, Armando, para también a ver si las personas nos alcanzan a identificar a lo que hace referencia. Este es el librito de las IFRS, de las normas internacionales, lo que yo denomino de color rojo. Este es el apartado A. De un solo bloque de las IFRS, son 3 tomos, porque traen las guías, traen implementaciones. Son 3. Estas son las que estás haciendo referencia como IFRS completas, o al final de cuentas, las IFRS normales que pudiéramos estar contemplando. Y aquí está el librito que yo tengo de las IFRS para pymes, que vean la cuestión del tamaño, el volumen es totalmente diferente. Independientemente que ha tenido, por lo menos de esta versión que les estoy mostrando, unas 3 adecuaciones más, pero al final de cuentas estamos hablando que vean la diferencia entre utilizar una normatividad completa, como se llega a considerar en muchos países, y donde también para efectos de algunos países, Colombia, Perú, es obligatorio llevar para pymes en una cuestión muy simplificada, y que para efectos de nosotros estamos hablando que seríamos como nuestras propias normas de información financiera, que vean la cuestión del tamaño del trabajo que pudieran estar haciendo. Sí, de hecho se ha estado comentando en muchas ocasiones la necesidad de hacer normas simplificadas para pequeños empresarios, para pequeños emprendedores, porque la consideran que es muy engorrosa. Y principalmente yo creo que caería en los instrumentos financieros que tenemos de 2018. Pero como tú dices, creo que aquí la intención por parte del CENIF es aplicar la normatividad mexicana para efectos de los que apliquen, y los que cotizan en bolsa o los que quieran irse a normatividad internacional se vayan para la completa. ¿Por qué? Porque esta pues, no caería a efectos de poderlo tener. Que más adelante, a ver si puedo también platicar un poco de estas
pymes obligatorias en otros países, estas normas, que creo que también es un tema importante para poderlo comentar. Pero Armando, era un poquito también para hacer este preámbulo y que vieran el comentario que estás diciendo sobre tu misma pregunta que le hiciste a la gente del jazz. Sí, entonces era importante porque luego vemos precisamente los librotes y dices, ¿dónde voy, no? ¿Dónde voy? Y yo creo que esta NIF mexicana cubre esas necesidades, ¿no? De nuestra información contable financiera. Bueno, entrando y puntualizando ya lo comentado, entonces entro a estos cambios, estos nuevos cambios. Fíjate que la visualización de SNIF, y yo creo que también los míos, los tuyos, siempre sería ver una comparativa, ¿no? Una comparativa, cómo está y cómo vamos a estar. Y te digo cómo vamos a estar porque recordemos todavía está en proceso de escultación este boletín NIF A1, y yo creo que quien pueda todavía aportar, sumar su observación, sus opiniones con respecto a estos cambios, pues tenemos hasta el mes de septiembre, ¿no? Hasta el mes de septiembre todavía, que ya no son muchos días, pero prácticamente yo creo que, a mi opinión, mucha de esta información entrará en vigor y le veo muchas bondades, fíjate, le veo muchas bondades. Entonces, en primera, bueno, el gran cambio que ya no vamos a leer el NIF A1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, como estaba en este último libro que de la serie 21, que emite el CINIF, sino yo creo que vamos a encontrar ya este mismo nuevo marco, pero por capítulos, es decir, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Y entonces, para referirme a la plática, pues prácticamente me voy a ir a capitulado, que es lo nuevo, no sin hacer el antecedente de cómo está, porque todavía está en nuestro marco. Y mira, rescatable rápidamente, ¿no? NIF A1, yo siempre he rescatado quizás 4 elementos importantes, porque son 4 elementos sustanciales que nos vieron a cambiar desde que se emitió la norma. Un primer gran concepto que es reconocimiento contable, ¿no? Y hablar de reconocimiento contable es de hablar de evaluación, presentación, revelación, ¿sí? Ese es NIF A1. ¿Qué otro concepto está en NIF A1? Juicio profesional. Ese juicio profesional que da muchas veces, entre otras muchas situaciones, la flexibilidad de hacer supletoriedad de la norma, ¿no? Y irte a otro contexto. Y otro concepto que incluso va a tener gran cambio es la presentación razonable, que hoy va a ser imagen fiel. Entonces, esta A1 era una estructura de la norma. Mi información siempre decía, es una norma introductoria, ¿no? Pero rescatando esos 3 conceptos y sobre todo rescatando, fíjate, el concepto de contabilidad. Que ese concepto de contabilidad que siempre versaba, ¿no? Contabilidad es una técnica que se utiliza para el registro de las operaciones. Y ya o más bien el concepto rezaba que registrar las operaciones eran transacciones, transformaciones internas y otros eventos. ¿Qué cambia en este gran concepto? Que ya no va a haber concepto de transformación, sí va a haber, más bien del concepto de contabilidad se elimina transformación, pero se suma a ese otros eventos, porque realmente las transformaciones pues, vienen siendo en otros eventos. Entonces, eso sí va a ser muy interesante, ¿no? Porque ya cuando vayamos a norma particular, quizá alguien le puede extrañar que ya no va a encontrar transformaciones. Oye, no encontré transformaciones. ¿Ya nos vamos a manejar? Sí, claro que sí, más que ahora va a estar en otros eventos. Y hablar de transformaciones, yo creo que siempre es hablar de cambio en todos los rubros de los estados financieros. Pues todo se transforma, ¿no? Desde el efectivo, si tienes moneda extranjera, cuentas por cobrar, inventarios, en fin, todos se van transformando. Entonces, sí sigue siendo esa situación. Pero sí tengo que hacer en ese gran concepto de contabilidad, ese gran cambio, ¿no? Entonces, ¿hay cambio? NIF A1, sí, ya dije 2 conceptos, ¿no? De presentación razonable, imagen fiel. Y quizás lo digo por ahí, quienes también hemos en su momento hecho auditoría,
pues ese término ya lo traíamos de la NIA, de imagen fiel. Es decir, los auditores lo manejan muy bien, la imagen fiel, y yo creo que simplemente CINIP lo va adecuando. Lo que sí me movió un poquito, pues la transformación se va a otro evento, ¿no? En el concepto de contabilidad. Pero sigue siendo la esencia, ¿no? La esencia, porque son esas operaciones que me afectan económicamente y por lo tanto mi información debe estar sistematizada y estructurada en respecto a los estados financieros. Entonces, hay un cambio. Pero también hay una aportación, Rodrigo, que también, yo creo que también aquí tenemos hasta pendientes de hacer programas con tus invitados, con muchos de ellos estamos, los famosos RT, ¿no? Esos documentos que CINIP está señalando, puntualizando, que son importantes, interesantes, comentar esos documentos RT, por ejemplo, el que está en boga mucho es el 53, porque es un tema de actualidad, lo que es el outsourcing. Oye, ¿qué va a pasar? Si bien es cierto que estamos viendo los cambios en la norma jurídica y en la norma fiscal, CINIP aquí atinadamente emite estos documentos o ya lo está emitiendo, de hecho, simplemente lo está volviendo a señalar que lo va a estar emitiendo el RT por aquellos asuntos que sean temporales y sobre todo de gran aplicación eh, cotidiana, porque digo, ya muchos asuntos se vuelven cotidianos. Entonces, A1 sí hay que visualizarlo, ver cómo sí hubo cambios, pero también hubo aportación. En el capítulo 20, que viene de postulados básicos, yo creo que no hay mucho gran cambio. Quizás por allí en el postulado del vengo tenemos lo del periodo contable, ¿no? Pero hay que también, digo, cuando analizamos periodo contable, pues ahí también hay que estar visualizando. Yo siempre he dicho lo que es normativa contable, pero respecto al tiempo, ¿no? Como puede ser el postulado de negocio en marcha, que luego es muy subjetivo, desde cuándo sí, cuándo no la entidad está en marcha. Esos periodos contables, pero no olvidemos, por ejemplo, hay un B6, que es la norma para presentación del balance general, ¿sí? Ya ves que es válido los tres nombres, balance general, estado de situación financiera o estado de posición financiera, como le gusten llamar o como llaman, pero allí me habla mucho del ciclo normal de operación. Entonces, no confundirlo, por favor, porque sí es muy importante cómo identificar el ciclo normal de operación, ¿sí? Cuándo hay negocio en marcha y cuándo hay periodo contable. Entonces, los periodos contables, si bien es cierto que son 12 meses, pero recordemos que también puede ser de menos meses, ¿no? Y por ahí ya traemos alguna otra situación normativa, como puede ser tener información o cierre contable a fecha intermedia. Entonces ya me implica otros boletines como el B9, incluso el de 13 de hechos posteriores. Entonces, fíjate, entonces, cómo se va amargando todas estas normas particulares por la trascendencia de ese cambio en el marco conceptual, Rodrigo. Entonces, Armando, o sea, creo que es benéfico lo que acabas de comentar en esta reestructura. Primero, porque, bueno, ese es también un tema personal o mi opinión. Como estaba estructurada o como está actualmente estructurada la A1, te daba información que se volvía repetitiva en cada una de las siguientes normas, en la 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Y ahorita la idea es quitar normas y sí dejarlos, pero en una sola, y que lo pudieras leer de forma completa, la cuestión del marco conceptual. Y también una de las cosas que estabas dando también a entender, y creo que es importante puntualizar también, es que esta norma que entraría en vigor posiblemente para el 1 de enero del 2023, obviamente dependerá cómo quede la cuestión de la auscultación, pero es normativa. Para efectos de México es obligatorio esta norma porque tiene una nomenclatura a comparación del marco conceptual del IFRS, que ahí no está en una norma en particular, sino abarca como un barco
que está repercutido en todas las normas, pero aquí sí la tenemos como una A1. Sí, sí, claro que sí. Entonces, siempre digo, estos postulados, y retomando y sumando a lo comentado, los postulados, nunca perderlo de vista, ¿no? Digo, de observancia sobre todo. 3 a la entidad, 5 a la operación, ¿no? Entonces, 3 a la entidad, yo creo que el principal, yo digo la piedra filosofal, la piedra angulada en la norma, la sustancia económica, ¿no? La sustancia económica, que es un referente importantísimo como postulado, ¿no? Entidad económica y negocio en marcha. Y después viene la aplicación al operativo, que es pues desde el devengo contable, un momento, ¿sí? La evaluación, que ahorita platico en 5 y 6, porque también evaluación es importante. Recuerdas que venimos platicando de reconocimientos iniciales, reconocimientos posteriores. Aquí me dicen, oiga, maestro, es que ya me había acostumbrado, me había costado trabajo en identificar cuándo reconocimiento inicial y cuándo reconocimiento posterior, y porque luego me confundía con entradas y salidas, y no era, y que ya dominaba yo costo de adquisición, costo de reposición, reemplazo, ya dominaba yo valores de realización, de liquidación, y ahora cambia, ¿no? Cambia a valor, ¿no? Y entonces, incluso con conceptos más, dije por ahí un amigo en común que tenemos, del buen Juan Fernando, que le mando un saludo, ¿no? La norma es más bursátil, ¿no? Porque vamos a hablar ya de costo amortizado. Entonces, sí hay que besarnos un poquito más en la cuestión bursátil. Pero bueno, entonces, siguiendo ya con estos postulados, bueno, pues entramos a ese capítulo 30, Rodrigo, que es, ¿cómo le estábamos llamando, no? Necesidad de los usuarios y el objetivo de los estados financieros. ¿Qué cambia? ¿Sí? ¿Qué dice Smith? Oye, pues ahora es el objetivo de los estados financieros. El gran objetivo es que la información sea útil para la toma de decisiones. Oye, ¿qué va a pasar entonces con las necesidades? Pues claro que tenemos que seguir versando en que si cumple los estados financieros en su objetivo de que la información tenga esas características cualitativas que siempre hemos comentado, es decir, que sean confiables, que la información sea confiable, que es una característica muy oportuna, que sea relevante, ¿no? Que sea comparable, y yo siempre he opinado, ¿no? Que la información sea comprensible, sea comprensible. Entonces, vamos llenando esas necesidades de los usuarios, y entonces simplemente aquí CINIC decide simplemente al capítulo 30 llamarle objetivo de los estados financieros, ¿no? Entonces es necesario entender pues que los usuarios de dicha información, que fundamentalmente requieren esta información, pues sea útil para la toma de decisiones, ¿no? Entonces, no es fácil tomar decisiones, ¿no? Y yo creo que esta norma, pues yo siempre he dicho, es traer tu contexto real a la información financiera. Contexto real a la información financiera. Entonces, si tú tienes, obviamente hay estos quizás sencillos, pero hay complejos, ¿no? Más si tuviéramos que irnos a, por ejemplo, a instrumentos financieros, ¿no? Sería pues, complejos, son complejos, ¿no? Pero hay otros que son más bondadosos, y es que nos ayudan, siempre dice, me acordé y lo utilizo mucho lo que dice la Corte, ¿no? La norma es una herramienta muy útil para que puedas tú sustanciar tu información o materializar, como dicen allá. No, pero entonces yo digo, esta es una norma muy, muy útil para que esa información, una vez satisfechas estas necesidades, cumpliendo con el objetivo, pues la toma de decisiones te va a dar mucha certeza. Entonces, es un cambio pues necesario, creo que lo vean, ¿no? Y aparte que, si me dejas opinar un poquito, Rodrigo, se me hacía muy largo el nombre, ¿no? Necesidad de los usuarios y objetivo de los estados financieros. Y a mí me ve más ad hoc, no sé, en tu comentario, Rodrigo.
Sí, es correcto. Esto también ya habíamos tenido una oportunidad de poderlo platicar en un evento que estuvimos en el Colegio de Contadores Públicos del Valle de Toluca, donde justamente pues yo hacía ese comentario, ¿no? En el que era un nombre muy largo, quedan muchas cosas también entendidas como se queda aquí adecuado, y en la realidad estamos hablando que pues realmente seguirán siendo el mismo usuario de los que teníamos anteriormente y son exactamente las mismas necesidades. O sea, realmente esta persona que a la cual se le está entregando la información financiera no ha cambiado en estos últimos años. Seguirá siendo la misma. Nada más lo que sí tendremos que estar adecuando es justamente la cuestión de otros factores, como lo estás comentando, como características cualitativas, como el reconocimiento, evaluación, presentación, revelación, que justamente pues es lo que vendría ahorita a platicar. ¿Sería correcto, no, Armando? Sí, claro, fíjate, entonces, este, entrando, estas características, como bien lo dice aquí CENIP, entrando al capítulo 40, fíjate que yo comento bastante con mis colegas contables, ¿no? No olvidemos que si bien es cierto que nos formaron para hacer esta parte cuantitativa, es decir, cuantificar en número todas esas operaciones, ¿no? Complejas como son las transformaciones en los otros eventos, ¿sí? El CINIP, pues desde que ha emitido esta normatividad, es importante ver esa parte cualitativa y que luego quizás no sea mmm, tan reconocida, lo tengo que decir, por nuestros clientes o por nuestros usuarios, porque pues es como miedo a la confianza, ¿no? Sí. ¿Cómo puedo decir que realmente es fiel? Hay fidelidad en las cifras, ¿no? Entonces, sí, la parte cualitativa es importante y yo quisiera pensar que, sin meterme en otros temas, lo digo, pero podría ser hasta ético, que esa información que tú vas elaborando, o todos los que elaboramos esta información, con ese grado de confiabilidad, de relevancia o de comparabilidad y comprensión, pues ahora que se van a quedar pues, estos dos características, sobre todo relevancia y representación fiel, ¿sí? La representación fiel, que quizás no cambie, pero sí en cierta manera da un poquito más de grado de confiabilidad, ¿no? Yo creo que en este país necesitamos eso, confianza, confiarnos el uno a otro. Entonces yo creo que esta nueva jerarquía de esas características cualitativas primarias que son fundamentales o las características de mejora que son las secundarias, pues son importantes que siempre las visualicemos, ¿no? Muchas veces los contadores estamos en queremos saber los cómo, porque me dice, es que la norma me enuncia, ¿no? Pero yo quisiera que usted me diga cómo maestro hermano, o sea, cómo hago mi representación fiel. Entonces digo, pues ahí está la norma, ¿no? Entonces, puede ser tan fiel que aquel usuario que es un poquito versado, ya no que domine toda la norma, un poquito versado, pero cuando lea tu estado financiero, es decir, al menos los 4 estados financieros y las notas que son las que más me dan comprensibilidad, que en su momento su lectura te diga el usuario. Correcto, ¿no? Te creo, es fiel a mi negocio, ¿no? Lo digo. Sí, y aparte, también para la gente que ha identificado lo que acabas de comentar, justamente con estas características primarias y las de mejora, y que se queda la cuestión, por ejemplo, de representación fiel, como podrán ustedes escuchar lo que acaba de decir nuestro gran amigo Armando, es el marco conceptual de las características cualitativas que el JASB, la normatividad internacional, lo ha tenido hace mucho tiempo, ¿eh? O sea, realmente se está adecuando nuestro
haciendo del marco conceptual características cualitativas, esta NIF A4 que actualmente tenemos se está acomodando en esta sección número 440 y es ya más parecida a unas características cualitativas internacionales que las mismas que traíamos como Comisión de Principios de Contabilidad y como estos primeros 15 años de la normatividad aquí en México que las tenían. Está más ligado a una normatividad internacional, Armando. Sí, claro. Entonces, sí hay que considerar esas características cualitativas. Entonces, mira, como vamos platicando, y apenas vamos platicando pequeñas aportaciones del nuevo NIF A1, capítulo 10, en el 20, 30, 40. Y fíjate que entrar a este capítulo 5, pues otra vez yo creo que sería hacer historia, ¿no? Recordemos, por ejemplo, ¿quién no aprendió? Todos aprendimos, al menos la mecánica contable en ese libro del maestro Elías Lara Flores, o Mariano Ansúrez y demás. Y los primeros conceptos de formación que aprendimos, Rodrigo, era qué es activo, qué es pasivo, qué es capital, ¿no? Y entonces, pues empezábamos, oye, ¿qué es el activo, no? Y te decía, conjunto de bienes y derechos, ¿correcto? Sí, sigue siendo. Oye, ¿qué es un pasivo? Conjunto de deudas y obligaciones, sigue siendo, ¿no? Oye, ¿qué es el capital diferencial? Activo no es pasivo, sustenta el capital. Entonces, ya traíamos entonces la NIF A5, y dice, no, pues hay que describir esos grandes elementos que conforman los estados financieros, ¿no? Activo, pasivo, capital, además de en nuestros otros financieros, la NIF A5 pues me va describiendo el ingreso, costo-gasto, ¿sí? ORI, que es un concepto importante que no cambia, ORI que no cambia, y los movimientos de los accionistas. Pero aquí vienen los cambios, ¿no? Y otra vez hay que visualizar cómo CINIF va a referenciar el activo y el pasivo, si tú me lo piensas, incluso hasta el concepto, ¿no? Y otra vez tendríamos que analizar, ¿no? Cómo estuvo anteriormente y cómo está en el nuevo marco. Entonces, por ejemplo, el activo me dice, ¿es un recurso económico? Sí, claro. Sí. Oye, ¿qué va sin el nuevo marco? Es un recurso económico y es un derecho. Oye, antes lo decíamos, sí, claro, seguían siendo derechos, ¿no? Claro, cuenta por cobrar, ¿no? Dice, controlada por la entidad. Sí, controlada por la entidad. Entonces, aquí incluso lo hemos platicado. Pues tiene un activo muchas veces no tiene que ver con posesión o con propiedad, que son cuestiones jurídicas. Aquí tiene que ver con control. Entonces, y ahí está de 5, ¿no? Derecho de uso, ¿no? Controlada por la entidad. Identificado, pues ya no tanto. Aquí se eliminó ese concepto. Cuantificado en términos monetarios, pues es lo que comentaba, ¿no? Nosotros como generadores de la información contable, pues siempre estamos cuantificando. Elimina el término, ¿no? Creo que no es minimizar el concepto, ¿eh? Yo creo que es tener esa comprensión que estábamos haciendo ahorita en el 4, ¿no? Siempre nos cuantificamos, siempre identificamos. Quizás era necesario, dijo el CINIP, lo hacemos, ¿no? Tiene una lógica, ¿ok? Lo elimina. Luego, ¿se esperan beneficios económicos fundadamente? Sí, siempre, ¿no? Yo muchas veces he versado que un contador, digo, debe entender en la actualidad toda erogación, y digo erogación, ¿no? Debe de identificar si esta erogación me ayuda a generar ingresos o que esta erogación es parte de un activo y que ese activo me va a dar beneficios presentes y futuros. Entonces, ahora, ¿qué cambia, no? Con el nuevo marco. Entonces, este activo tiene potencial de producir beneficios económicos futuros. Entonces, fíjate, potencial, ¿no? Fuerza. Eso me encantó a mí porque sí, un activo, sobre todo un fijo, pero quizás un intangible, ¿no? Rodrigo, que hay que observar. Oye, ¿dónde le ves el potencial? ¿Sí? Para que te ayude a generar ¿qué? Beneficios económicos.
Y luego también decía, ¿no? Al final, en esa definición, derivado de eventos pasados. Y ahora me dice, como resultado de eventos pasados. Entonces, si leo el nuevo concepto de activo, quizá diga, recurso económico es un derecho controlado por la entidad que tiene potencial de producir beneficios económicos futuros como resultado de eventos pasados. Entonces, si es un impacto, digo, a mí en lo particular, yo me quedaría con este nuevo concepto y aún así también con el nuevo concepto de pasivo, ¿no? Que es esa dualidad. ¿Por qué? Porque anteriormente decía una obligación presente, sí, siempre lo vemos como una obligación, pero quizás los financieros lo vean a los pasivos como fuentes de financiamiento, pero serían otros contextos, ¿no? ¿Sí? O lo veríamos como deudas, ¿no? Y otra vez como en el activo, ¿no? Oye, ¿se identifica? Sí, tiene su obligación, tiene deuda, está identificada, ¿no? ¿Sí? Cuantificado en términos, pues todo lo cuantificamos, ¿no? ¿Sí? Eliminan esos conceptos de identificación y cuantificación en términos, tanto en activo como en pasivo. Y después viene la probabilidad, ¿no? ¿Qué decía anterior en el pasivo? Representa la probable salida de recursos económicos. Ahora va a decir, representa una transferencia de recursos económicos en el futuro. Y entonces viene la probabilidad. Y remata como en el activo, derivado de eventos pasados como resultado de eventos futuros. Entonces, ¿cómo queda el nuevo concepto de pasivo? Obligación presente representa una transferencia de recursos económicos en el futuro, viene probabilidad como resultado de eventos pasados. Entonces, sí es imperativo porque son conceptos cotidianos en nuestra vida contable. Activo, pasivo, en consecuencia el capital, ¿no? Porque ya capital sí es el diferencial entre los pasivos, pero ya podríamos ir a C1 y podríamos incluso ir hasta contextos jurídicos y hablar mucho de capital contable, ¿no? En cuanto a sus modalidades de entidades lucrativas y entidades no lucrativas, porque tiene la variante, ¿no? La variante de acá, en las lucrativas capital contable y haya patrimonio contable. Y yo le digo, por favor, no digan que es lo mismo, no es igual. Son variantes. Por algo el CINIP lo denota como capital y como patrimonio. Pero en las dos entidades lucrativas y no lucrativas, sí hay activos y sí hay pasivos. Sí, ahí Armando, lo que comentas, creo que esta definición va más acorde, o por lo menos la del pasivo y la del activo, va más acorde con la definición de la del derecho y la obligación. Si bien en la definición actual del pasivo me manifiesta una obligación, creo que en la del lado del activo ayuda mucho a que quede plasmado la cuestión de derecho, porque así lo estábamos manejando, pero nada más que estas adecuaciones creo que sí son importantes que nosotros las conozcamos porque está cambiando la definición. Y hace ratito también hiciste un comentario de que hay algunos financieros que lo podrán describir el pasivo como un financiamiento externo y el capital social como un financiamiento interno. A mí en lo particular sí me gusta definir al capital como fuente de financiamiento interno. Esta aritmética de el valor residual entre un activo y un pasivo es el capital contable, a mí no me gusta porque es como lo que sobra. Al contrario, en muchas de las veces, este tipo de entidades económicas, su fuente principal de financiamiento para operar es el capital contable. Entonces, creo que ahí sí, este diferencial entre activo y pasivo igual al capital no ayuda mucho a darle la importancia, en mi perspectiva, del capital contable, pero justamente también, como dices, la normatividad internacional así lo ha estado definiendo como una diferencia y tarde o temprano creo que se le hará justicia al denominar al capital contable. Oye, Armando, déjame hacer un poquito un corte también para invitar a la gente que nos está viendo de nueva cuenta que se suscriba al canal de YouTube de Rodrigo Ramírez Venegas, que busquen por ahí, hay una campanita, si le aprietas, te suscribe ahí
y te avisa cada vez que estamos subiendo contenido. De igual forma que nos busquen en podcast, estamos en Spotify, en Apple, Google, Apple, estamos en varias cadenas de distribución de podcast. Búsquenos y ahí encontrarán contenido de acuerdo a sus propias necesidades. Y también en la página de Facebook, que nos proporcionen un like para poder tenerlos ahí presentes y estar subiendo contenido, que es el esfuerzo que estamos haciendo en particular yo y toda la infraestructura que tenemos aquí, que estamos haciendo estas pláticas, y de igual forma que todos los invitados que nos están acompañando y que están ávidos para poder aportar sus conocimientos, su experiencia y la práctica profesional. Oye, Armando, y quedarían entonces rápidamente, principalmente unas secciones que separan el reconocimiento de la evaluación. Antes estaban o están actualmente en el A6. Tenemos presentación y revelación, y digamos que la que quedaría muy rápido pues sería el A8, que se convierte ahora en la sección número 900, que es supletoriedad, que realmente no estaría cambiando. Rápidamente, ¿qué nos puedes decir de estos 4 elementos de la normatividad contable? Fíjate que yo creo que de más peso, y rápidamente les comentaría, los cambios de evaluación, sobre todo evaluación, hay que poner mucho hincapié en eso, porque como ya rápidamente lo dije, en A6 pues traíamos todos los valores, ¿no? Todos los valores habidos y conocidos. Entonces, ya estábamos acostumbrados a reconocimiento inicial, reconocimiento posterior, valor de entrada, valor de salida. ¿Qué cambia ahora, no? Y viene, y que tengo que ser con más estudio. Costo histórico, valor actual, ¿sí? Entonces, en costo histórico, queda costo de adquisición, se va reposición, reemplazo, pero viene costo amortizado, que es el valor presente en los flujos de efectivos, ¿no? Ese hay que tenerlo, es nuevo quizás, ¿no? Ya manejado, porque ya lo hemos manejado, el costo amortizado, pero sí tenemos que estar en observancia. Otro, valor actual, ¿sí? Y entonces, esto es importante en valor actual, ¿no? Y entonces en valor actual hay que observar valores razonables, ¿sí? El valor de uso, valor de autorrealización, valor de cumplimiento, incluso con participaciones, el valor de método de participación. Entonces, ese sí es un gran cambio, ¿no? La cuestión de evaluación. Nos tenemos que volver a adaptar a estos nuevos conceptos de evaluación, ¿no? Yo creo que esto va a ser fundamental y a futuro yo creo que CIMI se va a manifestar un poquito más con respecto a la evaluación. Entonces, ese es con respecto a los valores. Yo creo que en los otros capitulados que estamos manejando, por ejemplo, lo que era presentación y revelación. Presentación y revelación, y sobre todo, digo, si hay cambios, ¿no? Sobre todo que comunicación efectiva y lo que ya hemos estado comentando, la supletoriedad, ¿no? Que es parte esencial de este gran cambio que viene en A1, Rodrigo. Entonces, concluyéndole, yo creo que es relevante el estudio de este marco conceptual y yo creo que nos va a dar más beneficios y bondades, ¿sí? Del que ya actualmente tenemos y manejamos, Rodrigo. Entonces, creo que esto es muy importante para poderlo también entonces dejarme puntualizarlo, Armando. Esta adecuación de la evaluación para efecto de la normatividad mexicana, sí, de igual forma va muy ligado a normatividad internacional, ahí donde se conoce medición, que nosotros desde 2018, lo decías al principio de nuestra sesión, Armando, ha habido un cambio. Nosotros aquí en México incorporamos el B17, que me habla del valor razonable, y justamente es esta adecuación que está teniendo el marco conceptual. Entonces, nada más para poder ser muy puntual y a ver si concuerdas entonces conmigo, sería, valuación van a ser de 2 tipos, el valor histórico y el valor actual.
El valor histórico se va a dividir en dos mecanismos, que sería el costo de adquisición y el costo amortizado, que esto lo tenemos al final de cuentas muy arraigado. Lo que nos costó lo incorporamos como activos y el costo amortizado lo tenemos en activos y en pasivos, en instrumentos financieros, que los que debemos de estar haciendo actualmente, pero nada más está adecuando. Y del otro lado, el valor actual, digamos que en grandes rasgos estarían en tres, que sería el valor razonable, el famoso valor de mercado, el valor de uso, que este valor de uso es el valor de realización, tenemos el valor de los flujos futuros traídos al día de hoy y el valor de realización, que al final de cuentas ya también ahorita lo comentaste. Y el último, y que creo que esto también sí es muy importante, porque no se tenía dentro o considerado dentro de la evaluación, que es a las inversiones las podrás traer a un valor razonable o las podrás tener a un valor de método de participación. Si bien lo teníamos en otras normas, creo que queda muy puntual este tipo de valores actuales como está actualmente propuesto en auscultación de la norma A1, Armando. Totalmente de acuerdo, Rodrigo, totalmente de acuerdo. Y eso es lo que nos tenemos que ya empezar a adaptarnos a esos nuevos conceptos que se van a manejar en norma de información financiera mexicana. Y como dijiste también hace ratito, digo, yo tengo la posibilidad de estar preparando a algunas personas para los exámenes de certificación generales y de disciplinas en contabilidad. Y cuando empiezo con el marco conceptual es tan básico para poder entender. Y ahorita es explicarles justamente de que vamos a estar en un periodo de transición donde actualmente tenemos incorporados 8 normas y que en el proceso de 2022 va a haber una adecuación a una transformación normal y que para efectos del 2023, si es que quedaría plasmado así después de la auscultación, sería el cambio de este marco conceptual, que en mi opinión ayudará a resumir para efectos de ser más prácticos en el entendimiento del marco conceptual y no tan engorroso de tener diferentes normas con diferentes conceptos que fácilmente se pueden contemplar en uno solo, Armando. Sí, correcto, Rodrigo. Muy bien. Oye, hermano, pues entonces, pues no sé si quisieras decir algo nada más también para poder concluir nuestra sesión y nuestra charla del día de hoy, independientemente de las palabras que nos pudieras comentar, déjame también rápidamente decirle que, bueno, tú y yo teníamos una amiga en común, justamente una amiga que era de coordinadora de eventos de la zona centro, que acaba de fallecer hace unos cuantos días y que también, por fortuna, también ha estado con nosotros en el programa, en estas pláticas y un poquito por considerando la amistad que tú y yo tenemos y también que pudimos conocerla, es un poquito un homenaje profesional para ella. Al tiempo la veremos y pues ahora sí que para la familia un saludo y ahora sí que mis sentidos pésames por esto, es algo que realmente nos afectó mucho a la que llevamos y la conocimos. Y al final de cuentas, como dije, esta sesión del día de hoy será un poquito un homenaje profesional para ella y que nos veremos en el camino. Armando, no sé si quisieras dar algún tema de conclusión. Sí, fíjate que incluso en alguna ocasión platicando con Cristal, que un abrazo donde esté, un abrazo a sus familiares. La verdad, aparte de fina persona, excelente persona, yo quiero realzar su compromiso con la profesión contable, y no solo en Ciudad de México, a nivel nacional. Yo creo que siempre estaba comprometida y ya lo que siempre comentaba, oye, Armando, es que la simple esencia de nuestra profesión, y ella tenía un tema que siempre manejaba la fuerza de los números, o algo que ella siempre lo convocaba, y hablaba mucho y hacía hincapié del estudio de la norma. Entonces yo creo que no hay que perder nuestra esencia, si bien es cierto, todo es importante, lo jurídico, lo fiscal, pero nuestra esencia normativa, contable, pues es imperativo
conocerla y aplicarla, Rodrigo. Una vez hasta donde esté nuestra amiga Cristal. Agradezco, amigo, como siempre, tu invitación. Espero que para todos tu comunidad que aquí nos escucha, sirva esta humilde opinión con respecto a esos cambios de la norma de información financiera mexicana. Gracias, te agradezco. No, a ti, Armando, de nuevo cuento, muchas gracias por acompañarnos, por explicarnos esta evolución que lo manejé así desde el inicio de la norma de información financiera mexicana y que necesitamos conocer, necesitamos saber. Es un tema que mutuamente nos apasiona, por eso estamos en este lado. Y pues bueno, pues muchas gracias, Armando. Y pues ahora sí que estamos en contacto. Muchas gracias por su participación. Pongan los comentarios en la parte de abajo. Estamos en contacto. Saludos. Bye. Ahí, nos vemos. Gracias. Si llegaste hasta aquí, te pedimos que te suscribas al canal de YouTube de Rodrigo Ramírez Venegas y también que nos apoyes dándole like a la página de Facebook. Te recordamos que si tú quieres saber más de 10 datos rápidos que te pueden llegar a servir en tu día a día, aquí, apriétale aquí lo estamos poniendo. Y también te sugerimos que le puedas dar like a esta lista, que lo que te va a ayudar es a darte contenido de las entrevistas que estamos realizando a través del canal. Suscríbete.